Lub sij hawm ntawm no kuv ncig mus saib pom nyob rau ntawm kuv lub Messenger lossis lub Facebook na, tau pom muaj ob tug me ntxhais uas ntxim hlub zoo tshaj plaws li. Yog li ntawd kuv tso nej cov hluas ib tsoom sawv daws mus saib ob tug ntxhais ntawd na. Tiam sis no ob tug ntxhais ntawd nyob kiag ntawm peb ze tsawv xwb. Kuv paub nws lub nick kuv yuav qhia rau nej. Thaum nej tham tau nws lawm ces yog nej hlub nws tiag ces nej yeej tuaj saib thiab nrog nws sib txuas lus tom na. Nws lub nick ntawd hu tias Paj Vaj no. Yog peb cov ntxhais xeem Vaj thiab, tiam sis no twb tawm plaws ntawm no na. Nws nyob rau Nab Teej na, nyob rau ntawm thuộc huyện Đắk Minh, xã Đắk La, thôn Nam Tơng. Yog li ntawd ces zoo nkauj tiag tiag tsis dag li na. Kuv coj nej mus xyuas tseeb cá nhân saib zoo npaum li cas na. Yog li ntawd ces nej cov hluas nej saib saib mas, tiam sis no tawm plaws lawm na. Zoo tshaj plaws lub nick thiab đại diện na. Peb mus saib na. Zoo tiag tiag na, kuv rub rau nej saib ze ze os. Yog peb cov ntxhais Hmoob Vaj na, tus yog lawv cov Hmoob tshiab na. Zoo nkauj tiag li. Tiam sis no lawv hnav peb Hmoob Dawb li xwb na. Thov txim ib tsoom phooj ywg, tus ib ntawm no kuv tsis paub lub nick li na, tiam sis tus ob ntawm no kuj zoo nkauj ntxim hlub kawg li. Tej zaum yuav muaj 15 xyoos xwb na. Yog ntawd ces tus no kuv tsis tau paub nick na, kuv paub tus no xwb. Ces nej yeej meem hu rau lub nick pom tes ntawm no ces leej los ntawd xwb na. Lub nick tias Paj Vaj no. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, zoo nkauj tiag tiag na. Yog nej cov hluas tham tau tus no ces kuv ntshai tias tej zaum nej yuav txaus siab rau qhov yus muaj ib tug ntxim hlub li na. Tus uas kuv hais ntawm no na, ces yog tus no na, yog lub nick no na, yog tus ntxhais no na. Zoo nkauj tiag tiag li na, tsis dag li, tsoo mas tsis kho plhu li na. Thaum nej tham tau lawm ces nej nco ntsoov ntsia kuv keeb thiab đăng ký like os, vim tias kuv twb qhia nej mus tham tau ob tug ntxhais ntawm no ib tug ob tug zoo nkauj tshaj plaws yog zoo tiag tiag li. Tseem mos, hnub nyoog tseem mos na. Kuv coj nej mus xyuas nws xyoo yug na. Yog li ntawd mas mos tshaj plaws na. Lub hnub nyoog nyob ntawm no, thov txim, lub hnub nyoog nyob ntawm no, yug hli 12, yug hnub, thov txim na, yug hnub 12 hli 9 2004 na. Tiam sis no 2019 ces tswj los mus mas tseem mos tiag li na, 15 xyoos xwb. Yog li ntawd ces ib tsoom phooj ywg, nej tau pom lawm nyob cas ces nej mam nrog nws hais lus na. Kuv ces kuv tsis kam hais lus li kuv thiaj li qhia nej no, yog kuv qhia nej ces tej zaum nej txhob qhia nws thiab, ib tsam nws yws kuv no vim rau qhov kuv muaj poj niam lawm. Nej txhob qhia tias tus no muab koj lub nick lossis tso saum YouTube, peb thiaj nrhiav los li na. Ib tsoom phooj ywg nej zais kuv thiab na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg. Thov nej saib xyuas ob tug neeg zoo nkauj nyob zos no.